Ну начнем с того, что это какое 8 марта по счету у вас вот в зоне СВО? Второе. Второе. Третье. 2022 год. 2020. Prajurit wanita dari Detasemen Medis Pasukan Khusus Kelompok Pasukan Vostok berbicara tentang pekerjaan mereka di zona distrik militer utara. Rekamannya diunggah oleh Kementerian Pertahanan Rusia di akun Telegram ET Moderasia pada Sabtu 9 Maret 2024. Meskipun kehidupan sehari-hari penuh pertempuran, perwakilan dari kaum Hawa di jajaran Angkatan Bersenjata Rusia mempertahankan suasana hati yang ceria dan suasana hati yang baik. Tampak sambil menyeduh teh panas dan makan beberapa cemilan, mereka bercerita tentang seperti apa mereka menjalankan tugas. Salah satu di antara mereka mengatakan bahwa mereka pernah berada di masa sulit, di mana tidak pernah tidur selama 2 hari. Namun seiring berjalannya waktu, mereka menemukan jalannya sendiri. Mereka mulai merasa nyaman dan terbiasa dengan tugas-tugas di lapangan. Hingga video ini beredar, beragam komentar diberikan warganet. Ну начнем с того, что это какое 8 марта по счету у вас вот в зоне СВО? Второе. Второе. Третье. 2022 год. 2023, 2024, 23. Наверное, вот первое было самым тяжелым, да, 8 марта? Да, было, да. Мы были в Беларуси. Как раз только началось все мероприятие, да? Начало СВО. Не спали мы по 2 суток, по 1,5. И, конечно, очень было тяжело. Ну, со временем вошли в свое русло, приноровились. И теперь для нас это просто как обыденная работа, будни, да? Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.